El cuento dice así. Era un nuevo día en la granja y todo estaba muy tranquilo. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Y Cerdito estaba dormido. Todos dormían en la granja. Todo en silencio. Hasta que en un momento se escuchó algo. A ver, presten atención, escuchen. ¿Qué es? Era Perro. Perro estaba dormido y roncaba mucho. Entonces, Gato se despertó. Vaca se despertó. Cerdito se despertó. Y Oveja también se despertó. A ver, ¿dónde están los demás animalitos del otro lado de la pantalla? A ver, quiero ver qué animalitos hicieron ustedes y quiero verlos despiertos ahora. Muy bien. Perro roncaba tanto y tan fuerte que nadie podía descansar. Escuchemos a ver cómo era su ronquido. Ni gato, ni oveja, ni vaca, ni cerdito podían dormir. Entonces, a Cerdito se le ocurrió algo. Se acercó mucho a Perro y dijo, vamos a gritar para que se despierte. Entonces, mi cerdito y el cerdito que está del otro lado, a ver, alguien hizo un cerdito, me van a ayudar a despertar a Perro. A ver, escuchemos cómo hace el cerdito. Qué ruido fuerte hace el cerdito, ¿no? Perro se despertó. A ver. No, Perro sigue roncando. Entonces, a Gato se le ocurrió otra cosa y dijo, ya sé, ¿por qué no le cantamos todos? Así deja de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Uno a uno le cantamos a Perro. Entonces, Gato, junto con el gatito que hay del otro lado de la pantalla, le van a cantar a Perro. A ver, a la 1, a las 2 y a las 3. Muy bien, esos gatitos. Y ahora, vaca. Ahora va a cantar la vaca. Todas las vacas se van a juntar y va a ver cómo hacen. Y ahora las ovejas. Las ovejas van a intentar despertar a Perro a la 1, a las 2 y a las 3.
Y ahora el cerdito. ¿Cómo va a ser el cerdito para despertar a perro? Hay otro del otro lado, va a ayudar, ¿sí? Los dos van a cantar juntos. Muy bien. A ver, perro se despertó. Escuchen. Perro no se despertó, sigue roncando. Qué lástima. Se me ocurre a alguien que podemos llamar. Podemos llamar al señor gallo para que le cante a perro y lo despierte. ¿Hay otro gallo del otro lado? A ver, ahora hay que prestar mucha atención, que el gallo va a cantar. Pero no lo pudo despertar. Perro sigue dormido. Tengo una mejor idea. ¿Qué les parece si ahora todos juntos ayudamos a los animales a levantar a perro? Sí, lo que vamos a hacer es a la cuenta de 3. Todos aplaudimos, hacemos ruido, golpeamos las palmas, gritamos. Así perro se despierta de una vez. A la 1, a las 2 y a las 3. A ver, esperen. Me parece que sí, ahora sí. Perro se despertó. Al fin. Todos van a poder descansar. Gallo, el cerdito, el gatito, la oveja y la vaca. Todos van a poder descansar ahora. Perro se quiere despedir de todos ustedes y agradecerles porque lo despertaron de una larga siesta y ya tenía que despertarse. ¿Cuánto más iba a dormir? Así que escuchen, Perro lo saluda. Y así termina esta historia en la granja. Muchas gracias por escuchar.